Idama nunga bisa hakilo siya jamanudani rohata nadinahon alani sayol mahita rahmat jawa sodang haturo pabisah nituhani tuhita tarigi mali Turki ngapa betul Samen 24 ayat 7 Katugijang matohamuna hamu ale akka harbangan Katugijang mahamu ale akka pitu sian narobi Asawongot rajani hamuliao Ise ulani rajani hamuliao Ima Jehovah nagogo jala ulubalang Jehovah ulubalang di hamusuo Lukas 2 ayat 15 Jala dinalawi aka sulu-suluani siang nasida dopat kenjang masih padohan aka permahani beta mahita tu Betlehem taida man amasaon nabi nabotohon dituhani tuhita. Lukas 2 ayat 16 sampai 17. Jadi hatokma nasida lautosi gabe jepaksa si Maria do si Joseph dohot poso-posoi napea di pangkagatani asadung di ida di baru tahun nasida magua-gua nang di hataon tu nasida tarimot tu danaki Amos 5 ayat 8 Jehovah do si jadi bintang poriama doho bintang si dongdong jala ibadah pahosling ligoman di hamatea gabe torang niari jala di paholong ari gabe borne ibadah dosi jauh aka aek kilau jalan di usehe disisip di kanokon Jehovah doa Sara Tesalonik 5 ayat 5 Ai saluhuna doamu anak hatiulun jala anak harian dan siang burgin kita manang siang habolong Sada Tesalonika 5 ayat 0 atau saya unang mata bodong hitam semakan aliban saya dungo mahita jalan maroha natural ay ini do terpodok akan yang demi jalan ini do mabuk akan amanki Sada Tesalonika 5 ayat 8 Alayang mohitana siang harian marohana orang mahita tasoluko persiaw dohot haholongan sumun baju pertahanan jala tajuju pakirimun di roha di haluan Ulang Apostol 2 ayat 27 Ainu ngapir rohani bangsawan nunga maul marbinege pikol nasida nunga ditutup mata nasida asa unang marbida mata nasida unang marbinege pikol nasida unang marbinoto roha nasida unang mubah